Ini mah fix, Ang. Bener-bener nggak bisa dibantah lagi. Bener-bener berat. Berat apanya sih, Tom? Lu gimana sih, Ang? Tuh, ada dua bunga yang layu. Yang satu bunga pesantren Anur, yang satu bunga pasar genjing. Fatin sama Habibah lagi sedih gara-gara lu, Ang. Kok gara-gara saya? Lah, masa gara-gara gue? Gara-gara lu lah. Enggak, Mak. Ya udah saya permisi masuk ke rumah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Pak Yusuf kagak dianterin bini cakep-cakep sendirian. Bulek mau tanya, tolong jawab dengan jujur. Menurut Mas Sofi, Bulek itu gimana? Cantik apa cantik? Ayo, ngamanga, ngamanga, ngamanga. Bulek cantik. Kalau Bulek cantik, kenapa ndak ada yang mau sama Bulek? Bulek, cinta itu nggak bisa dipaksain. Bulek jangan egois. Bulek egois. Kalau dipikir memang Bulek egois, Mas Sofi. Nah, gimana ndak egois? Coba Mas Sofi bayangkan. Bapaknya Bulek itu manusia. Ibunya Bulek itu manusia. Lah kok Bulek bidadari? Ayo, kan Bulek egois banget ya, Nak Ovi. Kenapa ya Pak Yusuf ndak memilih Bulek? Kenapa Pak Yusuf malah memilih wanita lain? Pak Yusuf kan udah nikah, Bulek. Masih banyak cowok-cowok lain, Bulek. Cari aja yang lain. Bulek kenapa? Bulek. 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 Aduh, ini gimana? Bulek jangan. Aduh, tolong dah. Ya Allah. Bulek. Nyun sewu, tapi Bulek belum pulang. Masih di pasar genjing. Udah, Mang Dharma, mendingan juga, Wih, mendingan disusulin. Kalau kagak disusulin dia bakalan lama. Siapa tahu ada urusan yang penting. Yaudah, kalau gitu saya mau nyusulin Bulek ke pasar. Gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kayaknya teman-teman lo pada nggak suka deh gue ada di sini. Masa sih? Ya, gue ngerasanya gitu. Kenapa diganti? Padahal bagusan yang tadi loh. Ini kan cocok banget sama baju kamu. Auranya lebih keluar. Kenapa sih pakai diganti segala? Gak apa-apa, Bu Ani. Saya cuma pengen ganti aja. Ya udah kalau gitu saya duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nangis histeris, melankolis, nan dramatis. Harusnya yang tanya itu saya. Situ ngapain? Kok selalu ada situ, situ, dan situ? Nguntit saya ya, ngikutin saya ya, mata-matain saya ya. Ayo, ngamanga, ngamanga, ngamanga. Enggak, Bulek. Kata Teh Fatin, Bulek yang panggil saya. Tadi saya ke rumah Bulek. Bulek nggak ada. Kata Mak Tona, suruh ke pasar susulin Bulek. Apa ya? Aselan. Alasan Bulek. Nggak usah dibenerin. Bulek, ini kan udah ada Mang Dharma. Terus? Saya pamit duluan ya, Bulek ya. Mang Dharma, pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk. Cepat. Ya, Bulek. Ada apa, Bulek? Jujur aja, nggak usah pakai bohong. Sebenarnya bukan saya yang nyari situ, tapi situ yang nyari saya. Iya, po ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini mah fix, Ang. Bener-bener nggak bisa dibantah lagi. Bener-bener berat. Berat apanya sih, Tom? Lu gimana sih, Ang? Tuh, ada dua bunga yang layu. Yang satu bunga pesantren Anur, yang satu bunga pasar genjing. Fatin sama Habibah lagi sedih gara-gara lu, Ang. Kok gara-gara saya? Lah, masa gara-gara gue? Gara-gara lu lah. Emang gue siapa? Saya bantuin ya, Bang. Tidak usah, kau itu perempuan. Nggak apa-apa, Bang. Abang kalau butuh bantuan bilang saya aja. Sio mama, siapa juga yang membutuhkan kau bantuan? Sudah sana pergi ke lapangnya Bang Bondan. Kenapa masih di sini? Sudah pergi sana. Iya, Bang. Ya sudah. Iya, tinggal tampal lagi. Ah. Rohmat, Koreng, Dani, Tony masih belum ketemu. Gimana, Ndro? Bukan lo ikut nyari juga? Belum dapat info. Lihat nggak cara kerjaannya? Hah? Terus ngomong-ngomong, antum mau sampai kapan berdiri di situ? Ya sampai ale cuci motor ini sampai bersih tuh. Udah selesai. Wan Faruk, kita tuh tahu kelakuan lu, Wan Faruk. Kalau kita nggak di sini, Wan Faruk, ya, lu tuh ya, lu bakal enak-enakan duduk di bawah pohon tau nggak lu? Hah? Yang ada kasihan anak buah lu, capek. Benar. Mang Darman, Iya, Bule. saya itu lagi Sedih, Bule. sengsara. Untuk itu saya perlu Dihibur. dibelikan sesuatu agar saya merasa Bahagia. Ayo, Mang Dharma melakukan apa gitu loh supaya saya itu tidak larut dan terpuruk dalam kesedihan ini. Apa ya, Bule? Halah kok malah pakai nanya. Yang laki-laki saya pas itu. Saya, Bule. Kalau situ laki-laki harusnya situ yang punya inisiatif. Wanita ya cuma ngikut aja. Ngerti apa ngerti? Iya, Bule. Mang Dharma ngerti ndak? 3 kunci kebahagiaan wanita itu apa saja? Apa aja ya, Bule? Kunci rumah, kunci mobil, kunci brankas. Nggak usah mancing. 3 kunci kebahagiaan wanita itu adalah cinta, kesetiaan, dan kejujuran. Mang Dharma tahu ndak kenapa Ratu Elizabeth itu bisa bahagia? Karena 3 kunci tadi, Bule. Yo karena Ratu Elizabeth itu kaya raya. Nggak usah mancing. Apa? Ayo usaha, hibur saya. Ah, kok malah diem aja, duduk aja, anteng aja. Ya udah, kalau gitu saya mau beliin Bule sesuatu dulu ya, Bule. Harusnya dari tadi. Permisi, Bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo cepet buruan, tap, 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 tap. Gitu loh, laki-laki oh kelemar, kelemar. Ya Allah. Ismet juga pengen banget kayak Bang Klongo, ya Allah. Melamar orang yang dia cintai. Melamar dengan penuh kasih sayang, ya Allah.